Мас-рестлинг ног спортивон хуыз бӕргӕ нӕу, дунейыл апарахат ис, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны та йӕ кой нырма ныр райдыдтой кӕнын. Фӕсивӕды зӕрдӕмӕ фӕцыди. Лӕппутӕ секцитӕм сӕхи фыссынц, цӕмӕй сӕ тыхтӕ бафӕлварой алыхуызон ерысты. Сӕ хуыздӕр Уӕрӕсейы чемпионат, фӕлӕ йӕм цӕмӕй бахауой, уый тыххӕй уал спортсментӕ хъуамӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисой регионалон къӕпхӕны. Абон сын уыди ахӕм гӕнӕн, Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ӕвзарӕн турнир. Нӕ уацхӕссӕгӕн ныхасы бар. Мас-рестлинг кӕй хонынц, уыцы спорты хуыз дунейыл парахат кӕны. Ныридӕгӕн дзы архайынц ӕвдай бӕстӕйы фылдӕр. Ерыстӕ саразынц Уӕрӕсейы дӕр, Цӕгат Ирыстон йемӕ. Мас-рестлинг хуымӕтӕг спорты хуыз у. Дыууӕ ерысгӕнӕджы алчи йӕхимӕ ласы лӕдзӕг, афтӕмӕй кӕрӕдзийы бакомкоммӕ ӕрбадынц, сӕ къӕхтӕ кӕрӕдзимӕ сбыцӕу кӕнынц ӕмӕ тӕрхонлӕджы хситмӕ гӕсгӕ лӕдзӕг байсынмӕ хъавынц. Нӕ республикӕйы мас-рестлингы секцитӕ афӕдзӕй фылдӕр йеддӕмӕ нӕ кусынц, фӕлӕ уӕддӕр ацы спорты хуыз фӕсивӕды хсӕн парахат кӕны. Абон ерысты архайдтой 10 ӕмӕ 20 спортсмены, се хсӕн Куындыхаты Алан дӕр. Ацы спортмӕ йе ргом раджы раздӕхта. Уымӕй размӕ архайдта дзюдо ӕмӕ уӕззау атлетикӕйӕ. Адӕймагӕн нӕлгоймаг куы уай, уӕд ӕм дӕ хуылфы дух куы уа, ӕмӕ дӕ куы фӕнда ӕмбулын ацы царды фыццаг ран алкӕм дӕр, уӕд ацы ацы вид спортӕн ауӕгъд кӕндзынӕ. Иу хатт ӕй куы фенай, уӕд дӕ зӕрдӕмӕ цӕудзӕни ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы нал раппардзӕн. Уымӕ ӕмӕ дзы алцыдӕр хъӕуы. Ерысты уазджытӕн скодтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Мас-рестлингы сусӕгдзинӕдтӕ сын бацамыдтой, уӕхскӕй-уӕхскмӕ куыд хӕцын хъӕуы, хъултӕй куыд хъазын хъӕуы ӕмӕ хъаматӕй дӕр. Фӕлӕ афтид равдыстӕй нӕ ахицӕн хъуыддаг, бирӕтӕн бар радтой сӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ дӕр. Удар, нанесенный третьей частью мяча, это Рагӕй нал хъазынц. Скъолаты дӕр хъаздзысты раздӕр, чъоппӕй дӕр хъаздзысты, хӕрджытӕй дӕр хъаздзысты, ивазӕнтӕй дӕр хъаздзысты ӕмӕ ӕртӕккӕй скъоладзаутӕ нал пайда кӕнынц уыцы хъазты хуызтӕй. Ӕмӕ дзы уыдон, зӕгъгӕ, гыццыл апарахат кӕнӕм, уый нӕ сӕйраг хъуыды уыди. Кӕд гыццыл фӕпайда уа, уӕд махӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕни. Ацы ерыстӕ сты ӕвзарӕн къӕпхӕны фӕлварӕнтӕ. Уӕлахиздзаутӕ арвитдзысты Уӕрӕсейы чемпионатмӕ, уыдзӕн Налцыччы. Фестиваль та скӕндзысты ӕрвылазон. Мысыкаты Сӕрмӕт, Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.